Hello everyone, welcome back to my channel. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ channel របស់ខ្ញុំបាទបាទហើយវីដេអូនេះគឺជាវីដេអូទី10ហើយ part 10ដែលខ្ញុំបង្រៀនអំពីពាក្យភាសាអង់គ្លេសដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមុខជំនួញ okay English words of business okay ចំពោះបងប្អូនដែលមិនទាន់ចុចប៊ូតុង subscribe សូមចុចប៊ូតុង subscribe ហើយដាក់ទូកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានដំណឹងរាល់ពេលដែលខ្ញុំ upload វីដេអូថ្មីថ្មីម្ដងម្ដង okay.តោះឥឡូវយើងធ្វើការចាប់ផ្ដើមតែម្ដងយ៉ាពាក្យទី1នៅក្នុងផ្នែកទី10នេះគឺ inventory នេះយើងជា noun និយាយប្រែថា a complete list of item such as property goods in stock or the content of a building okay ដល់អញ្ចឹងភាសាខ្មែរយើងនិយាយប្រែថាសារពើភ័ណ្ឌបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌអាចថែមពាក្យមួយទៀតគឺបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌ inventory ឧទាហរណ៍ I have already written the inventory ខ្ញុំបានសរសេរបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌរួចហើយអូខេបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌគឺជាបញ្ជីមួយដែលរៀបនាមនៅវត្ថុផ្សេងៗដែលមាននៅក្នុងផ្ទះឬនៅក្នុងកន្លែងធ្វើការនៅក្នុងការិយាល័យឬក៏ក្នុងអាគារអីមួយអូខេហ្នឹងគេហៅថា inventory អញ្ចឹងជាពិសេសគឺនៅពេលដែលនៅសាលារៀនគឺគេមានបញ្ជីសារពើភ័ណ្ឌមួយដាក់ក្នុងថ្នាក់មួយមួយដែលរាប់ថានៅក្នុងថ្នាក់មានអ្វីខ្លះមានតុកប្រមាណមានកៅអីប្រមាណមានកង្ហារប្រមាណមានអំបោសមានផ្សេងដែលមាននៅក្នុងថ្នាក់ហ្នឹងគេដើម្បីឲ្យដឹងថាទ្រព្យសម្បត្តិដែលនៅក្នុងថ្នាក់ហ្នឹងគឺមិនបាត់បង់ឬក៏បើបាត់បង់គឺមានព័ត៌មានជាក់លាក់អញ្ចឹងណាអូខេតោះយើងបន្តទៅពាក្យទី2គឺ invest នេះជា verb ដែលថា expend money with the expectation of achieving a profit or material expend money with the expectation of achieving a profit or material យើងប្រែថាជាភាសាខ្មែរយើងប្រែថាវិនិយោគបាទ investing វិនិយោគជាឧទាហរណ៍ The company has invested a lot of money on human resource. The company has invested a lot of money on human resource. និយាយប្រែថាក្រុមហ៊ុនបានចំបានធ្វើវិនិយោគអូខេបានវិនិយោគលុយជាច្រើនទៅលើធនធានមនុស្ស human resource ធនធានមនុស្សគឺថាបណ្ដុះធនធានមនុស្សឬក៏បង្រៀនមនុស្សឲ្យចេះហ្នឹងណាគេក្រុមហ៊ុនគេវិនិយោគដើម្បីឲ្យមានអ្នកមានសមត្ថភាពមកធ្វើការឲ្យគេហើយក្រុមហ៊ុនគេទីចម្រើនអូខេតោះយើងទៅពាក្យទី3គឺ invoice ជា noun ដែលស្មើនឹង bill អូខេចំពោះពាក្យ bill គឺខ្ញុំបានលើកយកមកនៅក្នុងដូចជាវីដេអូទី2បាទផ្នែកទី2អញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលទៅមើលអូខេ bill អញ្ចឹង bill ហើយ invoice ហ្នឹងគឺដូចគ្នាទេវាស្មើគ្នាយើងប្រែថាវិក័យប័ត្រដូចគ្នាវិក័យប័ត្រវិក័យប័ត្រគឺនៅពេលដែលយើងទិញអ្វីផ្សេងៗដែលអ្នកលក់គាត់ទៅសេឲ្យយើងថារបស់នឹងតម្លៃប្រមាណទិញចំនួនប្រមាណគាត់ឲ្យយើងហ្នឹងថាវិក័យប័ត្រឬក៏ចូលញ៉ាំអីចូលទិញអីនៅក្នុងផ្សារទំនើបគឺគេចេញវិក័យប័ត្រឲ្យអូខេតោះឥឡូវយើងបន្តទៅទៀត example the shopkeeper gave invoice to us yeah យើងប្រែថា shopkeeper នេះយើងប្រែថាអ្នកលក់ឬក៏ម្ចាស់ហាងអ្នកដែលមើលថែហាងហ្នឹងអូខេទៅពេលធម្មតាយើងទៅទិញអីវ៉ាន់នៅក្នុងហាងគឺគេមានអ្នកលក់នៅហ្នឹងគេហៅថា shopkeeper ឯ shopkeeper ហ្នឹងគឺបានឲ្យវិក័យប័ត្រឲ្យយើងអូខេអញ្ចឹងតែងហើយគាត់ឲ្យវិក័យប័ត្រ join នេះជា verb យើងប្រើថា link ឬក៏ connect link or connect join link connect ភ្ជាប់អូខេ example ចូលរួម
dùng phải thật cho ruộng. Example, I don't want to join the party tonight. I don't want to join the party tonight. Nhóm mình trong cho ruộng vì thế chụp liếng nội dục nị tệ. I don't want to join the party tonight. Nhóm mình trong cho ruộng vì thế chụp liếng nội dục nị tệ. Ok. Hiện tại biệt thị bài biệt thị pram bị chung khái cứ knowledge dùng chỉ nào như là fact, information and skills acquired by a person. Ok. Là dùng prai chip sạc máy dùng prai thác chùm này đằng mà chùm này đằng knowledge chùm này đằng ưu tiêu hóa knowledge is the key to success. Knowledge is the key to success. Dùng prai thác chùm này đằng cứ chia cần lực nằm bây thủ tù bàn phiếp chục chế chùm này đằng cứ chia cần lực nằm trong ca thủ tù bàn phiếp chục chế knowledge. Ok. Chúng xong mọi bóng ôn an tam khi nhóm mình nè chúng luôn bày đoàn mắt inventory invest invoice join knowledge. Ok. Lời khiêm xong an từng ọt thầm đóng inventory xa rập bờ khoan, bình chi xa rập bờ khoan. I have already written the inventory. Invest vinh yêu. The company has invested a lot of money on human resource. Invoice vi ca yếp bản. The shopkeeper gave invoice to us. Join cho room. I don't want to join the party tonight. Knowledge, chấm nét đằng. Knowledge is the key to success. Ok. Bong phun đã mình toàn cho subscribe, xong cho chị thông subscribe. Hãy đã được cần đăng tới. Hãy chú ý like, share video ní. Comment nếu biết biết lo lo. Rồi có chia sẻ nông phô, chia sẻ nu. Xem xe này bong phun miễn trong số khiếm. Hãy chúc nhìn nơi khả năng video phần này thì đọc mùi chỉ vẫn to tiếp nhịp về chạp trong một ít. Hãy chúc bòi bọn bọn mình sống thiệp lo tại mọi khi. Bye bye.